Nagduma a serbisyo dagiti ahensya ti gobyerno naidiaya kadagiti umili iti Trinidad Benguet. Tinagragsakbot daytoy dagiti naipaayan iti serbisyo. Ada detalye ni Christine Bornolla-Sabaway. Naidanon kadagiti umili iti Trinidad Benguet, tinaduma-duma a serbisyo ti gobyerno iti na isayangkat a one-stop government services day iti Trinidad Municipal Gymnasium. Pasat dayto iti panakaipatungpal ti ease of doing business tunggal bulan ti Mayo. Maitunos iti RA 11032 a pinirmaan ni President Ferdinand R. Marcos Jr. Jaya dagiti ahensya ti nagduduma a serbisyo, ada ti PhilHealth, Bureau of Internal Revenue, Philippine Statistic Authority, Department of Trade and Industry, Social Security System, kenda dumapay. Panggap ti aktibidad a mapapartak a maidanon dagiti nagduduma a serbisyo iti umili. The sole purpose is to provide a one-stop shop venue for our clientele na magpunta rito tapos nandito yung mga key agencies na magbigay ng public service. May sanima ng Adela, itinasurok sa nga gasot nga individual ang nag-avail iti serbisyo a jaya ti PSA. Sigun kenkwana, hassle-free, tasaanan na nagturong iti opisina ti PSA. At least as a sidog, ang kami pa agpliti, kasjay. At least nga ito yun, tala Trinidad kami. Ang kami pa nga mapanjay bagyo. Sigon iti Trinidad Licensing Office, daytoy ti umuna agundaway nga impatungpalda ti aktibidad. Target natin is to institutionalize this and make it as an annual activity. Annual One day for the month of May. Christine Bornolla-Sabaway para iti Pambansang TV, iti Baro a Pilipinas.